party aphan kehang ahut kedun haihe de latum ke. Pi pulo lasi keplang pulote kedun nangpo pen. Lasi penang an aram do, lasi APHLC aphrangsi ASDC aphan nangsorsar si aphrang phurkimo along chibitha. Ne pu abang J I Kathar abang phurkimo along chibitha. Karbi khei bhai som baten tha. Non Angtong Ingti je kejang pu alam pu. Lake neli personal thang ning oi, to lapu ne dam thai be. Inut Karbi a-ove aphan, ari ingnanglo kechonghu ason along aphan dia along kethap ning duk, ahok alam ke dap pen. Sitame lake, ladak kisuman Facebook along ketok do, khei nokbe pu, pi ahormulo khei nokbe chini ma. Tokte pen hala buji nang alam mati khei nokbe pu bor mulo. Hala case ke pabon ke bang personal case de ladak khei movement a case kan ke. Khei aphan kecheso amen mati jail kejang pu case kali ke hala ke. Konane bang kopine kechepho tam ta ba case ke kopusi. Khei nokbe pu nelitum kehok un bola. Lake hok un-e lake. Khei nokbe pute komatlo. Ru Semson Sing Ingti aphan si nelitum khei nokbe pu bhongki. La Karbi khei abang ke mang. Inut Karbi a-ove aphan, ari ingnanglo kechonghu ason along aphan dia along kethap ning duk, ahok alam ke dap pen. Sitame lake, ladak kisuman Facebook along ketok do, khei nokbe pu, pi ahormulo khei nokbe chini ma. Tokte pen hala buji nang alam mati khei nokbe pu bor mulo. Hala case ke pabon ke bang personal case de ladak khei movement a case kan ke. Khei aphan kecheso amen mati jail kejang pu case kali ke hala ke. Konane bang kopine kechepho tam ta ba case ke kopusi. Khei nokbe pu nelitum kehok un bola. Lake hok un-e lake. Khei nokbe pute komatlo. Ru Semson Sing Ingti aphan si nelitum khei nokbe pu bhongki. La Karbi khei abang ke mang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.